umva Nanone ko ndi babara ariko wowe unakoresha inganga urakoresha imiti inganga ni Gasi wenyene nasokuru n'inganga akoresha urumva cyandagenda kwa muyomba sinamaze n'ingizi no 4 semaines de l'amour no waramenye n'igifaransa none parce que urumva ndi hariya rero ndumva ngo karasaze biranka barangarukana babalawe none wagase cyari ngaho Gahayitse hari mercredi jeudi nigeze gukubwa wowe agahaye jewe agaye nganga maru yawe ndagaye amura mariyeri parce que kaje tuje jo caresse jo ariko rero wewe amputoni woroshe ayo abo bose n'ingabyo babiwe ariko amanyanga aciye ahe amanyanga yawe none babara uramyibagiwe ariko man sinatadara uracazana ibisanga Isaac nasore gafreshera amakwafe meso za kumayitera I'm dying for you baby you come Amasaya geze akazi kora kazi kawe mambo ni bala umugabo wiswaga nkanje amakara walaye amafaranga aronderwa kwe ni bala ya sambusa yeah I'm in love na wewe wanuze nakibiri wewe uri mu bikingawe gasoji ni sawa toa black ya sarade urakomeye reka shamanyanga kamera mukabiye nikorera kazi ntuze yone iki unataka ufanye mushushu wimbanza nkanje wewe umva gasoji reka tuvugane gatoya sivyo mugira ibintu by'amanyanga iko tuvugane bila matemo ningiswa none kwambie kasiri kamoya kasirika wapi njo tukongeye haguruka nanda utakumgirira nganda kwibana barita kwicana ndaje ndiyaza shauri yako none gapa mukondo byi ifoni yeshimye ngira none busheje ukura nchafua we nani bagiye kandi onaka erega niswaga kaboro niswaga na waye none gira rero sasa nyumviriza rero sivyo gasoji urukundo bwiyangura bijuwa uko jama yako kandi turakunda ndabizi ni salade nyumviriza rero none urinda kurungu nakabanga sasa nyumviriza rero jojo uraza ko afite telefone nini yango yarayiguze menshi ya VIP yaramutsinze ijabo kandi imisi asigaye kapendeza yani umwana mu bosi shani sasa ari igitipe ngo kitwa ki arimba ligute ki Chris Museveni nimba ni Museveni nimba ni pipe I don't know that nyumviriza ico gihungu kira mutongo zaga kanika telefone uyo Chris niwe muhaye repetition kira mutongo zaga unapenda naga mapenzi ya kweli nakubesha ayo mshako zamarinja muzango abantu ntuzi aho natsi ko kubitwa wewe gasoji toka mbere yangu wacha mukubeba we karofa we kamushendo no kwape kumunyene ya nasi kusivyo urabona kweli wewe nani ndarugira wewe unamupenzi Chris wewe no kuzana mu mutwe kweti nisha kwambia ukweli wako nuteye na kibiriti wewe wacha kubeba ne mba mu maso ya soni mutamurinja mu mutwe abantu toka kirofa reka nabe ni kibiriti kutamurinja muri life prive y'abandi Joe ayo karigize byinshi kanyoga tutakapo utwo dufyero tugirirane wewe uko ntoto we ariko gajojo Gasore ujya muntu wamubonye kuri mubwiye we nawe kuva gumundobera kuri Gasore je ndarusha je nabuze shop vraiment ni Gasore agufashiki Gasore afashiki
ntegerezwa kumudobera none kuva wabivuge narabyumvise rero jewe nabuze shwa hagati ya Chris na Gasore oya yagira shwa ndagusabye Chris afise amahera Gasore nawe niwe yoza umutima wanje sabuni jo Chris afise amahera kandi agufitiye ibintu vyiza ambiriza nila washaka kuba umuhungu agwakira kintu cyose ariko tamwiyumva mukuranyumva none basi ndabaze mushaka muri kije mushaka jewe uco no gusaba Jojo nukuri sivuga ico ndakurahiriye n'imbere y'Imana Gasore mwibagire kuko ujya mu buhungu agufitiye kazoza keza agutwara aguhe kira kintu urafise n'amahera warabibonye wenyene surprise iminota mike telefone zivye Gasore kiboye kijanye nengene asana na Gasore wewe Jojo wewe basi rabico wofata uguma kwahoze gusa ntibiki ngira kwanza muhanure disi mbona ari mageze cyane reka kunchokora umizana kugira Jojo Gasore nahazo kujana n'umukozi wanyu cyambere kimwe kwanza urabona yuko Gasore kwanza ntaripanga ku kintu na kimwe ibaze nukuri gumana nujya muntu naguhaye gumana nujya mushaka wowe ukunda nujya mutipe vraiment ujya mutipe aragukwiriye gumana nujya muntu naguhaye ujya muntu ari kwije ibaze gumana nawe kandi ubanduke gatonyi gusa surprise ya telefone yarabibonye hawujya muniga papa ujya Gasore n'umuniga papa yavuye hari ya wewe je kugende gute kugira ukunde Gasore Gasore kubera wewe babala what babala utukana babala sawa nabumvise dushaka dutahure turabagenzi bawe turagukunda benda kubaze Jojo ndakwatse ikibazo kimwe urabona yuko Gasore mwosohokana ahantu bakaguha icubahiro nabare bashamuko murancanganya mu mutwe nitugucyana basijambo rimwe basindyoherwa Jojo nukuri mbwira ijambo riryoherwa wewe byageze gute umubaye babalao n'umubona iki kugeza he wewe babalao kazi maneno ana nini ahubwo yumibwe pole sana mungezaho basi mukuri sana ya nyuma musimu Jojo wari umwana wo mu muguruka bizana kwirene ikintu kimwe no musinturenze kuri sanu mubwire nukuri akuri sanunde mbe uvuye wowe ushaka iki ngamba menye wivuye ntumbwire nabi attention tu ne peux pas avec les mains imbécile bizana kwa tubahe takumva nabi Gasore nunuke Sari mato ne tu pas avec les mains nakubwira nakubwira ninabakinde wewe no kope kama hivi kandi wani wanyirukana ngaho urabizi awishusha rero wishimirize ki wewe ewe takumva nabi Gasore nunuke that's one sindana gusotoka inje yego ngena rutumbura amaso n'itumbura wala twaza kuri umukozi umviriza sa Gasore genda kome moi je suis une personnalité nishakwambia nani ndiri mufisi ni wataye ufise uhagara imbere y'abantu bako baraganira nani urangangaje wewe wani umukozi nawe Timokange mwe umukozi wanga espèce umuntu umwatari ngaho na weyi toka ushimiriza Gasore rimwe kabiri gatatu get out Nanda mbaya sohoka hanze Seri ushokunye je usohoke kwe get out Jade yabaye turashaka ndabagerera gusa Jo urabo biziko finyi Gasore wagira bashumbiriza ndababwira Jojo nukuri basi nabonye yewahuka uraramura ukuboko ku muntu w'umushitsi okay mbiriza ndababwira Gasore ndazwe ngenzo mushira ku murongo sawa gira rero ijambo rimwe uramukurisana byamwambwiye nabyumvise siko nimba mukeneye ko reka ndamumenyere Chris ngabizoza bukebuke siko achana naye huyu angalia anafanya hapa mbele yako wewe peki sembo twende tugende bana tugerekeza wewe ruhuka urarusha ndarusha mu aka twende Eraba Yo ingene tusa wewe kangande wewe
Mwabakasho turabakobwa. Wewe uri umuboyi wewe. Muzi gucanishamwe abantu. Mama wigira umuntu umwe atari Yo, funga kinwa yenu. Wewe namusa n'indaya mbaya. Indaya mbaya. Musani. Gacuba wigira umuntu atari. Nundike mu mutwe. Isi no kuduka wewe. Wigira umuntu umwe atari myinzo. Jenda. Nanajuranzi jaba bara uranzi. Bizanda kugira Jojo nimukwiranye. Ninde yakubeshe? Nimukwiranye na gato. Yo ewe. Bi mama twimutovuga mu wewe nushaka kuduka kandi ntiwokirukana ngaho Taka muyasa n'indaya mbaya ya mukoro wewe niwonyirukana ngaho urabizi wewe ende tuonda bigireje mama yangu kana nitara wewe nitugutinya nitara bima Gasore babara Taka urabana mwebwe mutofa mwankara nimwe mutazoronka abagabo Misenzi wana murabarizi mukumuranye Mushaka dutani cyangwa jewe na Jojo Nacho mutokora Nadupame mukiye Jojo mamarawe Bametana bafisa mahera niriye Toka hapo bashenzi yani Urabona Yabwe mutofa nabi mwe matayimoni Urabona Jojo Karibu. Karibu gurura. Karibu. Hodi. Karibu. Mbele. Niaje. Salama. Za siku. Nzuri. Auja. Nilikuwa nimekumisi. Ulikuwa umenimishi. Jojo. Jojo hajaja. Nakuletea habari. Mbele. Sa? Ndakuzaniye inkuru. Na. Jojo ntamusanze ngaho Imana ishimwe. Ndakuzaniye inkuru. Inkuru? Ahubwo nasanze Jojo wari kirofu. Utijo umwana wanje niki? Yego. Uje kunukira umwana usanze mviriza. Mere para. Sinje kukubwira ngo Jojo niki. Je urazi ko ari umukobwa wanje umwe kandi ndamukunda cyane. Ndabizi. Ko ari kirofu. Urumva ubujojo bwiwaho buri. Ubwo ko ari kirofu kujya ari ikirofu. Arako ubwenge bwiwe ntabukoresha neza. Uti ntakoresha kwishore ya mabu wa mbere. Ibaze mama. Haraje umuntu avuye Amerika. Afise inoti umubogare gitwanda kugira ko Jojo wari kirofa. Umubogare afise inoti. Jeje yene ndavuga ati mana Jojo sinzi. None we wabimenye gutako ari umubogare. Ngo wabonye umubogare? Naramubonye. Wamubonye? Kandi avuga ko ashaka Jojo. Uyo muntu. Yamkunze Jojo. Jojo aramaramaza. Afise inoti avuye Amerika. Afise amahera. Araka kumara amazi. Erega Jojo n'umwana yarezwe. Urazi ko ari umwana umwe. None mere. Ikiza nuko yakunda Gasore. Na Gasore naramumubujije nubizi. Naho mumubujije ariko yaramaramaje. Ilfo kwanza akunda uyo muntu kuko uwo muntu aje afise inani nziza. Ibintu akamaro. Akamaro nukuvuga. Ashaka kumutwara. Amugirire mariage. Babe hanze Amerika. Batatu. Ashaka kumutwara aguha inkwano mariage abe muri Amerika. Ego. Umviriza. Jojo wanje ndazi ko azokobwa. Azompa iki uwo muntu? Ni iki azoma gisumba? Icyo azoguha. Ego. Azokugurira imodoka. Iyi nzu bamwo uzoyimukamwo. Igana azubazo inzi sumbiye. Azokubakira etage, aguha imodoka, aguha kira kitu wowe uzoba wifuza gutembereze. Mbe urabona irya telefone Jojo afise. Mais avec le téléphone, comment tu peux utiliser le téléphone menga zagiye? Hein? Quand même. My Jojo. Ubwo buryo bwacu ariko arankwiye. Wow. Non, pas la plus obligée. Oh my god. Wow. Harimo la carte SIM comme ça mon nom iwanje nashizemwo. Urayibona neza. Uyabahindiye. Mungu wangu. Urayibona? Urayibona? Erega sine yamugiriye surprise gusa amuha telefone y'igitabo. We gusa arindira Jojo niyanza uza kumbwira ati turara. Sawa, cyo ndagikorera. Niwe mu telefone. Niwe gituma Jojo hari gihe mbona yirabuko, mbona yigiruku, simenye ivyo. Arara na bado ni mtu. Ni mtu. Reka kwanza namkwereka kuri phone. Kumbe ni mtu high class. Mere angalia. Huyu mtu unamuona aje? Mtu avuye hanze. Uramubona aho nyene yari muri Amerika. Ahubwo umengo ndiko ndaraba ameze nka babandi bagendana na Trump. Erega je harigenda bo kuri televiziyo muri Amerika. Aha nurumigwa. Ugiye kumigwa muri Matayo 5.
erega yo uburahereyo rindira rero urabibira imbere nivyo byiza umwana wanje masi hanura umwana wawe umushira ku murongo arekane na Gasore ko Gasore Simon chakundira Gasore ho erega na Gasore burya byari byaranse gusa ubu rero ugira uronka yashushe original ngira ndagikorere ko Jojo wanje ubu rero nari ko nzomukwesha ubu uramukwesha hakiraheze mubwire gusa urakoze manu urakoze ataniende Shari, mina mwana, urakoze. Zani nguru naenda kuzani. Muikalisha chini mshaurie kama mzazi. Mtamshauri, asante sana uko rafiki mwema. Asante. Yes. Long time. Forgot I'm telephone on my baby, my sweetheart. Okay. Please. Hello, baby. How are you? Naje nga mu Burundi kubera wowe. Mfise igihe gito cyane gose mu Burundi. Please. Imu mwanya. Genda hari ariko narakubwiye ndacabyiyumvira siko nzogwa réponse ndifuza yuko je nawe twogira twotembera nifuza je nawe ko twoja hirya no hino tumare intara zose zo mu Burundi kiretse tugende ni Dubai tugende China tugende Hong Kong baby okay umva Chris reka nzobyumvira manzogwa réponse bikunda nta by'umwanya uriho byo kumvira navyo ni slow by slow ndazi uzomenyera kandi uzosanga ndi umwana mwiza cyane ndashaka guhindura surtout aho ubaye abavyeyi bawe aho ngira na mariage ikomeye itari bwaboneka mu Burundi please yeah ndifuza yuko mu mwanya rero dutembere please. Merci beaucoup hama mugira icyo ryiza tuzobonana ndibaze cyo Merci Manu necengirene aha Gasore ndamukunda please biracana nakundire kandi sure kujya Jeje. Vite. Ma. Isa? Kari. Bega warujyana. Wari wapotega. Oya nariko ndategura mu cyumba. Ari ikintu mbonye mbona kurara udufoto twiza. Ndeka ndaradufatanya ne ata. Mbere uyu muntu ninde mbona cece. Uyu ni mugenzi wanje tu. Mugenzi wawe. Cyane ndakubwira. Cyome ngo umuntu hari umuntu yigeze kumumbwira. Iyi foto je narayibonye. Umuntu wayigamye. Uyu muntu yuko ataba nino. Ndakubwira ko ahubwo rero ndakubwira ikintu. Je hari umuntu yambwiye yuko waronse umufiance ava muri Amerika kandi ambwira ko mengo ngo bari mu akora no ku kirimba ku mukuru w'igihugu Trump. Nabambwira rero ko mengo aragukunda. Ibyo bikuye hinde kubwiye. Ntibasiba kuvuga narabyumvise ahubwo nk'iyo nkuru umwana. Ya hari umuhungu nyene yavuye nyene muri Amerika ambwira ko nkunda shaka tugira mariage ibintu birebire nk'ivyo ariko sindamuha umwanya numva mutima wanje ntaramukunda. Mbiriza rero ndabwirega Jojo ku makuru yiwe numvise n'ubutunzi afise je numva vraiment nabaye satisfait kumukunda numva umengo ni itegeko. Mama arankunda ariko je ndumva Gasore ntamukura mu mutima wanje. Sa